Thank you.
siin saab juba sisse panemaseks. Ja koos selle mööriga, mis siin ma pedapõhjas oli. Madis saab siit määrata midagi veel, mis see surma põhjus oli. Kuigi see ei pruugi nii lihtne olla. Saadame ära alla. Ei ole nii sõbralik, kui me üldse siin. Ma jalad ilusti kokku. Pojad on suht väikesed, nüüd ilusti selle kõtta panna ära. Kui ma tundin, et nagu tööd teha ei saa. Ja siis... Raulikumaid poegi. Vist on lehtsam temaga toimetada, et või rabele. Suurusti ruumi. Kusti peale paneme. Hakkab siin kindlasti rapsima ja peksma. Võed ja vennad või kes nad siin on. Kõik vennad või kõik võed, et ma ei tea. See, miks see neljas poeg ümber kukkus ja enam püsti ei saanud. Seda me praegu niimoodi öelda ei oska, et mis see põhjus oli. Aga noh... Kui meil ei oleks kaamerad siin, siis me nagu nii poleks osanud siia appi tulla. Ja noh, ei tahaks nagu teha kaamerapesades teistmoodi, kui me tavaliselt teeme. Muidu me ei saa, muidu me tekitame mingi kunstliku olukorra. See ei ole sama, mis looduses teistes või noh, peaaegu kõigis pesades tegelikult toimub. Et selle tõttu me ei taha ka sekkuda, isegi siis, kui seda olukorda, mis seal võib tekkida, on ebamugav jälgida või vaadata. Aga me sellepärast ei ole ju kaameraid pannud, et kõigil oleks mugav. Pigem sellepärast, et must-toonekurred edaspidi siis Eestis ja ka mujal võidaksid elada, aga mitte niivõrd inimese toel, vaid pigem nii, nagu nad ise on edagi evolutsiooni käigus kujunenud välja. Järgmine tegelane siin teeb. Sambla padi all ja... Võtan seda sammalt, mis pesse on toodud prooviks prantsvastele.
kala me ei jõudnud võtta. Hommikul ära joonikene seda kuskilt saada. Pealt ära nüüd sinna kuhti. Loodan, et natukene seda samalt sinna keskele poole, aga see kõik järgmise varane.
Kolm on see, number kolm on kõige rahulikum olnud praegu siin. Urmas, lase kott alla. Ootame. Et ma lasen kottist lahti, eks? Jah, jah. Sordis. Thank you.
Thank you.